ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมพอตเตอร์ทุกท่านนะคะขณะนี้เราอยู่กันที่งานการประชุมรัฐสภาภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกว่าโดยความมั่นคงด้านสุขภาพระดับโลกนะคะซึ่งในวันนี้นะคะจะมีการเปิดการประชุมนะคะด้วยการแสดงด้านวัฒนธรรมนะคะโดยมีนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภานะคะแล้วก็นายมาตินจุนกองเลขาธิการสหภาพรัฐสภาก็นายทีผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกนะคะผ่านวิดีโอเมสเสจนะคะซึ่งนี่ก็เป็นพิธีการเปิดนะคะในการประชุมครั้งนี้เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
the first performance, as you saw, absolute movers and shakers indeed. They shook the carpet and they moved some flora there, but I'm sure you all thoroughly enjoyed that. But the Corn mass dance drama that's taken from the Ramakien tale, or some of you might know it as Ramayana. And of course, the second performance, I'd like to direct your attention to the musical instruments here, traditional musical instruments. And this is the Pongman, which is a circle of wooden blocks, and we've also got the Ranad, which is the traditional Thai xylophone. All right, we're now going to officially commence with the opening remarks. I have the honor of inviting His Excellency, the Minister of Public Health of the Kingdom of Thailand, to the podium, please. And we're all going to extend our warm welcome as he makes his way to the stage. His Excellency Somsak Thepsutin. ท่านประธานวุฒิสภาท่านมงคลสุรสัจจะท่านเลขาธิการสภารัฐสภาคุณมาตินตุนกอท่านผู้อำนวยการองค์การอนามัยโรคประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ปีกไซนาวาเชตท่านผู้แทนรัฐสภาประเทศสมาชิกในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกคณะทูตานุทูตประเทศสมาชิกในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกท่านผู้แทนองค์การระหว่างประเทศและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนามของรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับทุกท่านสู่การประชุมรัฐสภาภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกว่าด้วยความมั่นคงทางสุขภาพระดับโลกในวันนี้ผมขอขอบคุณรัฐสภาไทยสหภาพรัฐสภาและองค์การอนามัยโลกที่เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมครั้งนี้ซึ่งถือเป็นโอกาสสำคัญที่สมาชิกรัฐสภาของประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์และแนวปฏิบัติที่ดีจากประเทศต่างๆในภูมิภาครวมทั้งได้พบปะหารือกันถึงความท้าทายและแนวทางการส่งเสริมบทบาทของรัฐสภาและความร่วมมือในการสนับสนุนการพัฒนาความมั่นคงทางสุขภาพของประเทศภูมิภาคและโลกต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเตรียมความพร้อมป้องกันและตอบโต้โรคภัยระบาดใหญ่ที่มีแนวโน้มเกิดขึ้นบ่อยและเกิดผลกระทบรุนแรงเพิ่มขึ้นประเทศไทยได้ดำเนินบทบาทสำคัญในด้านความมั่นคงทางสุขภาพระดับโลกเข้าเป็นสมาชิกของวาระความมั่นคงด้านสุขภาพโลกมาเป็นระยะเวลากว่า10 ปีประเทศไทยสามารถจัดการโต้ตอบโรคระบาดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยใช้ความร่วมมือที่แข็งแกร่งระหว่างภาครัฐภาคประชาชนและภาคเอกชนจนได้รับการประเมินตัวชี้วัดดัชนีความมั่นคงทางสุขภาพในลำดับต้นๆของโลกประเทศไทยยังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาความมั่นคงทางสุขภาพผ่านนโยบายสำคัญได้แก่การร่วมมือการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศในภูมิภาคและการพัฒนาขีดความสามารถในระดับชาติการเพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพให้กับประชาชนในทุกพื้นที่ของประเทศการแก้ไขปัญหาโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCDด้วยการส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันที่ต้นเหตุการนำดิจิทัลเทคโนโลยีดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์มาใช้ในระบบสุขภาพและการ
สร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายทุกภาคส่วนและสุขภาพภาคประชาชนผมเชื่อมั่นว่าการประชุมครั้งนี้จะส่งเสริมความเข้าใจและความร่วมมือในประเด็นสำคัญเหล่านี้สุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้การประชุมครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนำไปสู่ความร่วมมือที่แน่นแฟ้นและผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมในการเสริมสร้างความมั่นคงด้านสุขภาพในภูมิภาคของเราต่อไปขอบคุณครับ Thank you very much indeed to Your Excellency Somsak Thepsutin, the Minister of Public Health of the Kingdom of Thailand, for your gracious presence with us this morning and for your opening remarks. We truly appreciate it very much indeed. Now next is the opening remarks from Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, the WHO Director General. He is unable to be present with us on site this morning, but he has sent in a video message. So let's take a look at the big screen and see what message he has to share with all of us. Please. Your Excellency Prime Minister Shinawatra, Honorable Nurmatha, President of the National Assembly and Speaker of the House of Representatives, IP Secretary General Martin Chungong, my Regional Director Saima Wazir, distinguished guests, dear colleagues and friends. Sawadee Krap, I thank the Parliament of Thailand for hosting this important conference. As parliamentarians in Thailand or anywhere, you are instrumental in championing and enacting laws to build and maintain robust health systems that are resilient in the face of known and emerging threats. This conference is an opportunity to exchange lessons learned with neighbors, to share experiences, and to map out new challenges in the Asia-Pacific region so that your communities are better prepared for the health challenges of today and tomorrow. After the many health shocks of recent years, it's crucial to rebuild trust between communities and governments. Achieving this depends on working in a truly multi-sectoral fashion, with national parliaments providing oversight and direction. WHO supports parliaments and our member states with guidance and technical expertise. With our partners, the Interparliamentary Union, we have developed the Handbook for Parliamentarians with practical tools to enhance health security. I invite you to read it and use it. I also seek your support for the WHO Pandemic Agreement, which member states are negotiating. Thank you for your continued commitment to using the power of parliaments for a healthier, safer, fairer world. As a former parliamentarian myself, I know the power you have and the difference you can make. Khop kun krap. I thank you. Khop kun ka, and thank you to Dr. Tedros there for taking the time to send us his message, further highlighting the importance of why we are all gathered here today to exchange lessons learned, to share best practices, to tackle the health challenges out there. And now, without further ado, I would like to invite Mr. Martin Chungong, the Secretary General of the Interparliamentary Union, to share his thoughts with us. So please, let's extend him a warm welcome as he makes his way center stage. Mr. Martin Chungong, the floor is yours. Your Excellency, the President of the National Assembly and Speaker of the House of Representatives of Thailand, Your Excellency, the President of the Senate of the Kingdom of Thailand, Excellency, Honorable Minister of Health of the Republic of the Kingdom of Thailand, my very good friend, Dr. Saima Wazir, Regional Director for Southeast Asia of the World Health Organization, distinguished members of Parliament present here, guests, ladies and gentlemen, it gives me great pleasure to be back to this hospitable kingdom
of Thailand. And the pleasure is double given that we are gathered here to put our heads together on something that is very crucial, delivering on health for humanity, especially the communities that you represent here. I am pleased to see that there are substantial numbers of members of parliament coming from this region, and this bears testament to the crucial need for us to work together, as has been pointed out, to work together across bridges in order to deliver on the expectations of the people. And you, as members of parliament, you owe it to your constituents to bring better health care. And I believe when we were waiting to be ushered into this room, I agreed with His Excellency, the Minister of Health of the Kingdom of Thailand, on the need for legislators to take the lead in promoting health for all in the various regions. So let me use this opportunity to thank the hosts of this very important conference, the Parliament of Thailand, as well as the government of this wonderful country, for the gracious hospitality that you have extended to all of us here. The cultural performance that we have just witnessed here is just part of that legendary hospitality that Thailand is known for. And when we gather to discuss very important matters such as global health security, I just go back to the work that we do with the World Health Organization. We just heard my colleague, Director General of WHO, Dr. Tedros, mentioning the strong partnership that we have with the World Health Organization, and we continue to strengthen those links between the parliamentary community, the policy-making community that you represent, and the scientific community that the World Health Organization leads. And let me use this moment to pay a special tribute to Dr. Saima Wazek. I know how busy your schedule is, and you were able to find time to come and commune with us on this very important matter. Thank you for your commitment, Saima. We want to make sure that the two communities, the policy-making communities and the scientific communities, can come together so that policy can be informed by evidence and expertise. And when we look at the COVID-19 pandemic and the ongoing negotiations on the pandemic treaty, which Director General of WHO mentioned a moment ago, we see how important it is for us to have access to accurate information and expertise so as to be able to deliver policies that are consonant with the expectations of the people. And I want to echo Dr. Tedros in saying that parliaments and parliamentarians as legislators have a very important role to play. I must say they must play a vital role, take a leading role in promoting health. And as policy makers and representatives of the people, you parliamentarians are uniquely positioned to advance health emergency preparedness and response. You can enact the necessary legislative, legal frameworks, allocate critical resources, and ensure accountability for commitments undertaken by your governments. Moreover, your advocacy can amplify the voices of those most affected by health crisis, ensuring that no one is left behind. Indeed, it is the vulnerable and marginalized among us who bear the brunt of pandemics and other health emergencies. This is why equity,
must be prioritized in all health sectors. Building inclusive systems that address the needs of the most disadvantaged is therefore essential to achieving long-term resilience and, more generally, sustainable development for all. Parliaments must be at the heart of this effort to ensure that ambitious commitments for health emergency preparedness are effectively implemented by governments so as to accelerate the implementation of all sustainable development goals. Global challenges such as climate change and the threat of new pandemics are increasingly intertwined, creating a landscape of compounded crises that demand urgent and coordinated responses. Climate change not only exacerbates health vulnerabilities but also strains healthcare systems worldwide. Parliaments must be at the forefront of efforts to address these challenges by enacting climate resilient policies, sustainable practices, and integrating climate considerations into health security frameworks. Parliamentarians can ensure that communities are better prepared to face these dual threats. Additionally, fostering international cooperation, and that's what we're doing here, and supporting scientific research on the intersections of climate change and health are vital for proactive and equitable solutions. Health security is not an isolated endeavor. Viruses know no borders, and neither should our efforts to combat them. The IPO has been providing a platform to raise awareness, exchange experiences, and learn about existing health security instruments and parliamentary practices to support them. I am delighted that this is the second conference dedicated to this critical issue, following the first ever regional conference that we organized in Africa last year. The conference we are inaugurating today provides a unique platform to learn from one another, exchange insights, and forge a regional path forward. By sharing best practices and exploring innovative solutions, we can collectively enhance the capacity to protect the lives of the people, all the people. Let us seize this opportunity, therefore, to reaffirm our commitment to health security, to build bridges of cooperation across parliaments, and to strengthen the legislative and policy tools that will help us meet future challenges head-on. In this regard, I want again to stress the importance of providing tools, and that is why with the World Health Organization we have developed that handbook on global health security that the Director General was referring to. We hope that using this toolkit will complement the knowledge and experience that we will garner here over the next 2 days. I thank you for your kind attention, and I look forward to very constructive discussions and a collaborative effort to work towards the well-being of all, so that no one can be left behind. Thank you very much. Thank you to you, Mr. Martin Chimbom, Secretary General of the IPU. Delighted to have you with us this morning. Now, in such a calm, soothing voice there, but with a very powerful message to all of us. He's just highlighted the need for all members of Parliament to continue forging ahead, working together to promoting health for all, leaving no one behind, because it is a duty, it is a responsibility. So take that lead once again. Thank you
so very much. And now last but most certainly not least, as part of the official opening ceremony, I have the honor of inviting the President of the National Assembly and Speaker of the House of Representatives of the Kingdom of Thailand to kindly take to the podium, please, and address the distinguished audience here, His Excellency Wan Mohammed Nomatar. ท่านประธานวุฒิสภาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านเลขาธิการสหภาพรัฐสภา IPU ท่านผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ท่านสุทันทูตผู้มีเกียรติท่านผู้แทนองค์การสหประชาชาติ ระหว่างประเทศภายใต้ขององค์การสหประชาชาติท่านผู้แทนรัฐสภาเอเชียแปซิฟิกท่านสมาชิกรัฐสภาที่เคารพทุกท่านในนามของรัฐสภาแห่งราชอาณาจักรไทยผมขอต้อนรับทุกท่านสู่การประชุมรัฐสภาระหว่างประเทศว่าด้วยความมั่นคงด้านสุขภาพครั้งแรกและครั้งประวัติศาสตร์ของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกซึ่งจัดร่วมกันโดยสหภาพรัฐสภารัฐสภาไทยองค์การอนามัยโลกผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่รับเกียรติทำหน้าที่เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมในวันนี้และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขสบายในระหว่างพำนักอยู่ในกรุงเทพมหานครในลำดับแรกผมขอบคุณสหภาพรัฐสภาที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมครั้งสำคัญนี้ด้วยความเข้มแข็งอย่างยิ่งการสนับสนุนอย่างเข้มแข็งขององค์การอนามัยโลกก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันในการกระชับหุ้นส่วนความร่วมมือเพื่อเคลื่อนวาระความมั่นคงด้านสุขภาพและการพัฒนาที่ยั่งยืนของภูมิภาคนี้รัฐสภาไทยขอชื่นชมต่อสหภาพรัฐสภาที่ได้มีบทบาทในการเสริมการมีส่วนร่วมของสมาชิกรัฐสภาในกระบวนการสาธารณสุขระดับโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบวนการเจรจาความตกลงระหว่างประเทศว่าด้วยโรคระบาดและการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายอนามัยระหว่างประเทศพร้อมทั้งเสริมสร้างสมรรถนะให้แก่สมาชิกรัฐสภาในการร่วมกันเสริมสร้างความพร้อมทั้งด้านกฎหมายงบประมาณไปจนถึงศักยภาพในการตอบสนองความเสี่ยงของโรคภัยต่างๆเพื่อปกป้องประชาชนจากภัยคุกคามของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อนับว่าประเทศไทยได้รับเกียรติอย่างสูงในการมีส่วนร่วม ร่วมกับสหภาพรัฐสภาในการขับเคลื่อนวาระดังกล่าวนี้การประชุมครั้งนี้นับว่าจัดขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งเพราะหลังจากการแพร่ระบาดใหญ่ของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 แล้วได้ฝากบทเรียนเตือนให้พวกเราว่าไม่มีประเทศใดที่จะรับมือกับการแพร่ระบาดของโรคระหว่างประเทศโดยลำพังต้องอาศัยความร่วมมือพหุภาคีจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะประกันได้ว่าทุกประเทศมีความพร้อมที่จะรับมือกับภาวะฉุกเฉินทางด้านสาธารณสุขที่อาจจะอุบัติขึ้นในอนาคตหรือเมื่อไหร่ก็ได้ในห่วงเวลาของ
การระบาดโรคใหญ่สมาชิกรัฐสภาที่มีความเท่าทันต่อข้อมูลและสามารถจะมีบทบาทในเชิงรุกผ่านการใช้อำนาจทางด้านบัญญัติในการบูรณาการเชื่อมโยงพันธกรณีระหว่างประเทศให้สอดคล้องกับความต้องการในระดับท้องที่การผนึกกำลังระหว่างรัฐสภาของประเทศสมาชิกเครือข่ายที่มีส่วนร่วมและมีส่วนเสียจึงเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนทางด้านสุขภาพอย่างเป็นระบบให้มีความก้าวหน้าอย่างสำคัญยิ่งประเทศไทยมีความมุ่งหมายที่จะใช้โอกาสที่สมาชิกรัฐสภาจากทั่วภูมิภาคได้ร่วมกันมาประชุมในครั้งนี้เป็นก้าวแรกที่สำคัญยิ่งในการพัฒนาความร่วมมือและความสามารถหุ้นส่วนของพวกเราในการผ่านการแลกเปลี่ยนทัศนะประสบการณ์การปฏิบัติที่ดีเพื่อจัดการกับโอกาสความท้าทายต่างๆรวมทั้งปัญหาคำตอบสำหรับโจทย์ของความมั่นคงด้านสุขภาพภูมิภาคของเราที่ต้องเผชิญต่อไปด้วยภูมิหลังความเชี่ยวชาญและมุมมองที่หลากหลายของท่านทั้งหลายจะช่วยเพิ่มคุณค่าให้มีการแลกเปลี่ยนและเอื้ออำนวยให้เราสามารถที่จะหามาตรการต่างๆของรัฐสภาในการที่จะสร้างความมั่นคงทางด้านสุขภาพในระดับภูมิภาคร่วมกันอีกทั้งมาตรฐานการบริการด้านสาธารณสุขตลอดจนการคุ้มครองสิทธิสวัสดิภาพของบุคคลสาธารณสุขซึ่งจะเป็นด้านหน้าของประเทศอย่างต่อเนื่องผมมีความมั่นใจว่าประสบการณ์และเรื่องที่เราจะร่วมกันสร้างความสำเร็จในการแพร่แพร่ต่างๆรวมทั้งประสบการณ์ที่เราได้ช่วยกันป้องกันโรคระบาดโควิด -19 ก็จะเป็นหนึ่งในหลายๆบทเรียนซึ่งควรจะการแบ่งปันไว้ยิ่งกว่ากันหากความสำเร็จนี้อาจจะเป็นรากฐานสำคัญเพื่อต่อยอดไปสู่การออกแบบสถาปัตยกรรมด้านสุขภาพในระดับภูมิภาคซึ่งจะประกันสิทธิพื้นฐานในการเข้าถึงบรรลุสุขภาวะและเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนทุกคนอย่างเป็นธรรมและเท่าเทียมรัฐสภาไทยพร้อมที่จะมีบทบาทสร้างสรรค์ในการยกระดับสาธารณสุขของไทยที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นรวมถึงการสร้างขีดความสามารถในการเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับโรคอุบัติใหม่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าของไทยที่รับใช้บริการประชาชนของประเทศนี้มากกว่า2 ศตวรรษให้มีความมั่นคงยั่งยืนและเป็นที่ยืนยันว่าประเทศไทยพร้อมจะสู่การเป็นศูนย์กลางด้านสุขภาพและการแพทย์ของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกพร้อมกันนั้นรัฐสภาก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกับรัฐสภาของมิตรประเทศในภูมิภาคอย่างใกล้ชิดเพื่อส่งเสริมความมั่นคงด้านสุขภาพของภูมิภาคตลอดจนการขยายความเป็นหุ้นส่วนในการครอบคลุมในการทำงานอย่างมีประโยชน์ต่อประชาชนทุกหมู่เหล่านอกจากนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่างานนิทรรศการซึ่งจัดขึ้นในห้องข้างเคียงกับห้องประชุมของเรานี้รวมถึงการศึกษาดูงานนอกสถานที่ในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้จะมีสาระประโยชน์และสร้างบันดาลใจให้กับท่านทั้งหลายได้ไม่น้อยตลอดจนในเย็นวันนี้ก็จะมีงานเลี้ยงที่รัฐสภาไทยจัดขึ้นไว้บนเรือ
แม่น้ำเจ้าพระยาข้างโรงแรมนี้ซึ่งเราจะพยายามทำให้ทุกท่านได้ประทับใจในการประชุมในครั้งนี้สุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้การประชุมครั้งนี้ประสบความสำเร็จดังวัตถุประสงค์ทุกประการขอให้ทุกท่านได้รับประสบการณ์อันทรงคุณค่าตลอดการประชุมและการศึกษาดูงานนอกสถานที่ใน2 วันนี้พร้อมทั้งขอเชิญชวนให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันสารเสวนาอย่างเข้มข้นเพื่อให้ทุกเสียงและทุกความต้องการของทุกประเทศจะได้เป็นที่รับรู้โดยผมเองและประเทศไทยรัฐบาลไทยจะเฝ้าติดตามผลลัพธ์ของการประชุมนี้ด้วยความหวังว่าจะได้นำสู่เป้าหมายที่สำคัญยิ่งนั่นคือสุขภาวะและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนในภูมิภาคนี้และทั้งโลกโดยเราไม่จะทิ้งผู้ใดไว้ข้างหลังเพื่อนสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติครับท่านสุภาพสตรีท่านสุภาพบุรุษในโอกาสนี้ผมขอเปิดการประชุมรัฐสภาภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกว่าด้วยความมั่นคงด้านสุขภาพระดับโลกอย่างเป็นทางการณบัดนี้ครับขอบคุณครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะท่านวานโมฮัมเหม็ดโนมัทาเรียนเชิญท่านอยู่ต่อบนเวทีสักครู่หนึ่งนะคะเรียนเชิญท่านอยู่ต่อสักครู่นะคะ Now we have just heard the opening remarks from the President of the National Assembly and Speaker of the House of Representatives of the Kingdom of Thailand requesting for him to kindly remain center stage please as we'll now go into the group photo opportunity on the stage. I'd like to invite also His Excellency Mr. Mongkol Surasatta, President of the Senate of Thailand, His Excellency Mr. Somsak Thepsutin, Minister of Public Health of the Kingdom of Thailand, Mr. Martin Chuvong, Secretary General of the IPU, Ms. Saima Wazir, WHO Regional Director for the Southeast Asia region. Taking your positions on the stage for the group photo. We have 3 group photos. This is the first one. Inviting the dignitaries to take their position, please, right in the center. And then we will be inviting other esteemed guests to join us. But first, if we could have all the distinguished guests up on stage, we'll just make it correct there and ensure that they're in the right spot. Yes, if you could continue to face forward, please. And let's have that smile on your faces. We're here for a good reason to move forward when it comes to working for the people, for health security, not just in Thailand but in the region, global health security. And just allowing the photographers, members of the press, a couple more seconds. And then I would like to invite all the distinguished in the front row, please. Distinguished guests in the front row, if you could kindly join us on stage, please. So inviting the chairperson of the Committee on Foreign Affairs in the Senate, chairperson of the Committee on Public Health, and also president of the second vice president, rather, of the Senate, the leader. The first Deputy Speaker of the House of Representatives and the Chairperson of the Committee on Foreign Affairs from the House of Representatives will be making their way on the stage to join the key dignitaries there.
so much to the photographers. May I kindly invite the... Alright, so just a couple more seconds, please. I think there's a request for everybody, the esteemed guests on the stage, to please look forward towards the photographers in the back. ทุกท่านที่อยู่แถวกลางนะคะช่วยหลบทางช่างภาพด้วยนะคะ so people in the center if you could kindly move please because we want the position clear เดี๋ยวเชิญนะคะท่านที่อยู่ด้านกลางนะคะก้มลงนิดนึงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะให้ช่างภาพด้านหลังเก็บภาพก่อน so inviting everybody on the stage please to face forward once again so that the photographers and members of the press at the back of the hall are able to capture this photo as well, please. Thank you so much. If the distinguished gentleman and the distinguished lady in the front row kindly stay put and inviting the gentleman and the lovely lady in the second row to kindly step down and take your position once again. เรียนเชิญท่านที่อยู่แถวที่2นะคะด้านล่างเวทีนะคะขอบพระคุณค่ะ So inviting the esteemed guests in the second row to kindly make your way back to your seats, please. And now I would like to invite all the heads of delegations and the representatives of the UN entities to kindly step forward and join us on the stage. Thank you very much. Once again, inviting the heads of delegations and UN entity representatives to please join us on the stage, please. Take your position. Second row, we've got that platform for you, ensuring that we can see you. Once again, heads of delegations, if you could promptly make your way to the stage. And if we could have all of you, the rest of you, remain seated, please, because we do want a clear view for photographers in the back to take their pictures as well.